La rigolomanie chante avec tire-bouchonnante. On voit des gens qui ont la migraine, des coliques ou bien mal aux dents. Voulez-vous dans la vie humaine, chacun a ses petits accidents. Ainsi tenez-moi, c'est bizarre, j'ai quelque chose d'abracadabrant. Ça me prend 5 petites centri égard et pour un rien, là que ça me reprend. Je n'ai pas la grippe ni l'anémie, la méningite, la pneumonie. Je n'ai pas le difficile choléra, ni des petits trucs dans l'estomac. Je suis atteint d'une bonne maladie. J'ai la... J'ai la rigolomanie. Le jour de mon mariage avec Ninette, dans quelques voitures nous montions. On avait pris soin de sa toilette, mais à la mairie, quel guignon. Pour descendre de voiture, elle se penche, quelqu'un ferme la porte subito. Si bien que la queue de sa belle robe blanche se déchirait, reste dans le landau. V'là ma femme dans tous ses états. Elle pleure et se jette dans mes bras. Mais jugé de son indignation, sa chemise sortait de son pantalon. J'ai cru mourir à la mairie. Ça m'avait dit, je suis là. La prise de la valise, ça m'avait pleuré ce machin-là. Le jour de l'enterrement de ma tante Hortense, parmi la foule, je suivais le deuil. Il y avait une nombreuse assistance, tout le monde avait l'alarme à l'œil. Mais tout à coup, quelque chose me frappe, on avait habillé les chevaux en espagnol, avec une cape et des grandes plumes à leur chapeau. Aussitôt me voilà pincé, jusqu'au cimetière, j'ai rigolé. Je me portais encore comme un veau, quand on mit ma tante dans le caveau. Parce que là-bas, je voyais les chevaux avec leur chapeau. Pendant toute la cérémonie, ça m'avait dit, je suis là. Où est ce pauvre tante qui attendait là au fond du trou? Adieu, ma tante.